hata ni debata nagabe tutuk jamita sadarion. Ima sian barita nauli sinurat ni si Lukas. Mamukka mai di Lukas 22 ayat 40. Songonon madidok disi. Alai di idai bana ma suru-suruan sian banua gijangi. Namat gogoyhon ibana. Ido sahatna. Molo apala tongon mengadopi hamaulan hita. Sian naso pangamatta adong jol maro mangalehon pangrupionna. Dang hapalang lasni rohatta. Manigot hilalotta suang gogotta jala lubang pakilalatta huhut margogo manguduti ulautta. Diget semane mamuli diri do Yesus sian sisianna lao martangiang. Di tangiang nai dido ibana tua mana. Amang autolo mahonian pasal puhon sinumonon sianau. Alai unang marohaku saut rohamma. Tajamai di ayat 42. Nang sadia leleng dung tangiang nai di daibana ma suru-suruan rosian gijang jala di leon gogo tuibana lao pasauton ulaon na pinasahat ni debata tuibana. Haroro ni suru-suruan ni patuduhon tuhita campur tangan ni debata di Yesus nasinuruna tu poktibion pasauton sakap ni namat suruibana ima debata. Dang marujung di haroro ni suru-suruan ni ulaon ni Yesus. Gatiada tahe boy dohonon proses pagdalanan ni persuruan ni doi asa tulus sakap ni debata. Ima sakap hatuaon disaluhut naulo majakon ibana. Saud do tulus sakap niamai ai di jalo ibana do ulaon nadok doki. Di parsilakon ibana di Golgata asa ibana sikata tuhamatean. Asa mangolu saleleng-leleng na akana porsea di ibana. Gadang do proses takop hop nai dihita jolma. Pola manang 3 hali bana makkatai sian silangi. Termasuk mangodiron akahala nama patsilakon ibana. Di patulus ibana sakat niamanai alai dang marujung di tanomani paralonna. Hehe doi bana muse sian tanomani. Jala haheheon nai do haluaon dihita akan rade majakon ibana. Silua na umarga dope dihita sian ibana. Ima hana naik na tubanua gijang tulabung niamai paradehon inganan dihita akana porsea di ibana. Pangulen na di persuruan ni amai patumu hamonangan manaluhon sorop ni hamatean dohot huaso ni sibolis bahen halwaon dohot hatwaon dihita salhutna. Pos marohatta nang te mamolus akka patukilon ay Jesus maddo tuhita nunga saat tuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanaon tajahamay di Matius 22 ayat 10. Ibana matayuton asa monang hita di ujungna. Amin. Mauliate madiho ale debata ala ni basawasam ala niasin roham
na diwagasan Tuhan nami Yesus Kristus gabi marhapi toran hami. Saya pahit sama roha dohot pikiran nami mangaradoti haluan nami. Marhite anakmu nasa sadai